mayambu ahan maktada ikoknona tara nokchari akhona ngasidagi hauduna wari anauba amaga makpur klaksari ngasigi wari asigi maming nongmatadi nokchage hojik tabirasi nongmatadi nokchage ahan batangkak miyoibana ahan bataibang khundarak matamda makoina pilingai palem panthaugi nakta yamna nungaina ningtamna sanajare chaujare palem panthauna makoibu kadaida soikigadage kadida wathigadage haduna fazana yeksinbi cheksin honabi adubu miyoi kharege pusidadi matai manau oiribasing aduna wakhan manaraktaba mochanadaba kaya ama thokpadagi makoigi pigliba machado yengsindaba thausa wasadaba kaya amasu yaudaba natte matai manaugi lana kankibana macha adugi pusida ningamdaba thodok kaya ama thokiba asigisu matakta mama mapani ngami habigi matagum masage aningba lambi ado makoina hekta makhutinginba makoina pamba makoina yaba lambi tamak masa sing sakadabani haiba kaya amasu ngasigi khunai asida mama mapa kaya amasu yauri ngausinaba oktaba haibasisu pakhang oringigi matamda khakta pakhang masa singda thokpa thodok natte ekhoi charalba matamda ekhoi pakhang masa pharalba matamda aigi yumgi miyosingna ahal singna makoina wakhan taraktaba makoina ngausinarku matam asidadi chorlabanina ikaiba karinu khangi adumna tobigano ngawbigano langbigano haduna ahal sing aduda ekhoi hajaba matamda makoina hektama yadaba makoina handana ekhoi mathakta ngalakpa pharabasu phatrabasu nangsi aina poglibane nangna ibu takadaba natte aingonda nangna adukum haigadaba natte haduna ahal sing aduna wa kayam hairakku matamda ningamdaba pendaba kayam phawjaduna marup mapang singgi mangdasu haidokpa tamthokpa ikaijaduna lola khangba miyoi kayam su leramgani tasengna ma hairabada miyoi sing adugi marakta rosan su amane maki imung awada palaitaba imung ne paisa pai nungaya phaba imung ne adubu paisa pai rabasu yumgi misinga wakhal manaraktaba mochanadaba kayama thokku matamda karamna nungai tholaga nolaga leiba ngamgani kana sungamloi rosangi mathakta machi ani lei hojikti makhoidi lesabi pharabadina loini yum pankre adubu rosandi pilingagi matamdagi hauna mamana mahakpu kumna senaraga lakhi mamana bakayagasu loina hande pulhande matam ayambada mahak mamana question senaraga lakhi pilingai matamdabodi boarding na thamlae adubu hojikti mahak graduation tamlba matam asi phawbada mamana mahakku senaba tokte nupi su yamna khalle magi mamado rosanga nupi amtaga wari sanaba yade loina ba yade hekta mahangi nupi edu kadai dagino kanano karino haduna yamna kumna hangba mamane kariguma matamda rosanna magi marma pangsinga koitholuba chatholuba tarabasu makhoina thengna halaglabadi magi mama aduna machano pate ngangde maga chatminariba marma pangsinga aduda hekta mangangi hekta masai masina maram oiduna maga loinaba marma pangsingna rosanbu loinaba punba talame makhoina phajana hairame itaw nang aikhoiga loinadana hono nakhoi mamanasu nangbo aikhoiga loinaba pamdo male aduna nangsu nangga loinaba yapa mi thiyo akhoi nangga punba talle haduna magi marpangsing aduna su maga matam ayamada punde loinade adobu lekai adudadi makhoina tana kanaga puluni kanaga loinaruni rosandi mama khoina aduna ngang matamda manasu phajan haijabani ima miyama oirabadi migi wangang miyama oiraga adugum wahai adu ngangano haduna mamada phana kana haije adobu mamaduna hekta mangangi jaiki na khojik langba yaba matam natte nang ngawgano nang pabungna toribisu uraba natra nang hek pilingai matam dagine nang pabungna hojik phawba nupi koiriba ngawriba langba kaya ama toribase nang namituna uraba natra adunani aina nangbu senariba aina nangbu ngangliba haduna mamana hekta mangalae matam maduda rosanna makumlae ima nang ningonda nganglabasu chairabasu hojikti aidi pakhang macha pharabani apapata karino habado aisu khangle adubu aiga loinaba marmu pangsingda imana ngangbado aisu pamde aduna ngangbigano matungdadi aduna tobigano haduna rosana phajana haijai adubu mamadu de hektama yade magi masanu pa khaktabu masani habegi wakhallamada mamado adum khalaga lei rosangi lekai gi mishingna makhugi mama amadi magi mapabu nushinaramde rosangi mapasu thabak tawjai haijaba khaktani adubu mahak lekai adugi mishingna beba tonaba mide natte karigi tonadriba magi mong mataw magi sajat aduna mina tonadabane matam ayamada mahakti
yu thaklaga lay aduga nupi kaya amasu koi wa ngang matamdasu yu pu ngawrabadi mina taba nungaidaba khonchop kaya amasu ngange numidangi matamdasu laura hekta malae asumna mahana tawba kaya asida Rosandi ikaibana loirabani Rosangi mapado numidangi matamda yu ngawraga laurambadagi miyoi kaya amana pharaga phubasu kaya ama yaurabani adubu mahak hande masanupi yum pankraba masanupana pakhang pharba matam asi phawbada mahak ngawsinaba tokte nupi koiba tokte mataw asumna imungi miyoi sing asina wakhal tadaba ngawba langba kaya ama tawbasina Rosan yamni ikaijarame yumdagi thokpa phawba mahak talamme yumna tawrba mawng matawsing mapana ngawriba kaya ase atopa misingna khangkini haduna yamna wajai adubu lekai adugi mi ayambadi mapana tawrba mawng matawsing ado loina khanglabani pakhang masani haduna nongmata phawba Rosando koiba chatpa ningthina phangde kainomta hek chakka tawba matamda magi mamana hangi ibungo kadai chakkadoribano haduna hekta ma hangi thaba ma chakke hairurabasu chatpa yaroi haduna mamadona khame asumna Rosando mamana kaya ama thingba magi damaktani haduna college kanaba gari amsu leibibani adubu gari adudi Rosan ayama thawba phangde magi mapaduna pakhang saraga leibanina mapaduna hekta ma thawruga chakhi Rosan tasengnamak yumda leirabasu ningba yamna thungde yoli korau thangduna thamba mi amigi puchiga chamane punama oirabasu Rosan mana college kaba matamdadi mahak khajitang ningtama phangi matam adudani makhoy college taminabi thasna ko binu piyama Rosanna magi pudingda magi thamoida nusiba khara phawki adubu yumgi dama khallaga mahak nupi koigi haiba phawba tasena matalamme adubu mamanaba singaduna itaw nang pakhang pharabane karigi nupi koiba kiribano nupi koyu haduna mamanaba singaduna hairame adubu mamanaba singaduna phanayamna hairabasu Rosandi yaramde talamme magi mawng mataw singadu khangmanina mahak magi marup singadu phajana haire itaw ai nupi di koininge adubu aina phanayamna nusirabasu akhoi mana kariguma khanglabadi nupi ase sodana laktona bhonarakani ai kari haigadabar haipam khangde mamanabana mukhumle itaw asigi nupi asidi yamna phabane nokhoi mamanasu yamna pamgane asengmane thasanadi yamna phabane manasu nangbu khara khanbugum tawi aduga nangi wakhalsu akhoi munna khangi nakhoi anina adumna chaknaraga leikadabagi saruk akhoi phongdok pige aduga nakhoi ani nuksino khangno nakhoi mamana kariguma khanglabusu sodana yarakani haduna mamanaba singaduna phajana haire Rosansu mamanaba singaduna aduna phajana hairabanina hoi phare eta nakhoina haibadu ai yarage nakhoina aigi mateng khara pangbiyu haduna Rosanna phajana haire mamanaba singadusu yare hojikti mamanaba singaduna mateng pangbiraga Rosangi dabak thasana haiki adubu thasnadi Rosangi dama ahana pau pirako matam adudadi mahak yade talli haduna khumlaki mane khumlibado ikaibeki tawribani mahaksu Rosanbu khara khalli nungsi magi thamoidasu Rosangi damak mami khara taribani adubu ahanba hairakpa oibanina masu ikaibadagi talli haduna khumkibani mamanaba singaduna itaw akhona phanakana haibani adubu mahak yaraktre talli haduna khumlai haduna pau piki pau adu tabadagi Rosandi ikaibana loikre mana makhumlai taw aina haidra ainu pikoire haina nakhoi karigi hairibano phare nakhoina haikrabadi haikre adubu matungdadi aigi maramna karimta hairurano mak yar oi habase aisu khangi nasidagi aigi pau amhona pigano haduna Rosan haire numitugi matungdagi mamanaba singadusu thasnada Rosangi maramna karimta haikidre pausu pikidre thasanagi wakhaldadi mana talli hairurabasu Rosangi marup singaduna mangonda sudana pau pirakani ngarang lakani haduna khallubane adubu hojikti magi marup singado thasnada karimta hairkidre Rosansu thasna uba matamda hektama lotle mahak udanaba thairaga challe thasnadi ahanbadadi thodona khallude adubu magi marup sing amadi Rosanna mabu uba matamda thairaga chatpa mataw kayaduda masu khalae makoina aibu thairibase aina talli hairubagera soiraroi mase soidana oigani aina talli hairubgidamak makoina aibu thaibane heyeng numitta magi marup sing asiga aiga wari sanage haduna thasna magi puningda chapdunga lepki mathangi numitta magi marup sing ado
ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯥꯁꯅꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯊꯥꯁꯅꯥꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯔꯣꯁꯟꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯐꯔꯦꯗ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯁꯅꯥꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯈꯜꯂꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯈꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯣ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯁꯅꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯔꯣꯁꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯪꯅꯧ ꯂꯣꯏꯅꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯏꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯅꯧ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯪꯉꯤ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯁꯅꯥꯗꯣ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯔꯣꯁꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯇꯝꯃꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯊꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯟꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯟꯇꯨꯞ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯁꯅꯥꯒ ꯔꯣꯁꯟꯒ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯥ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯈꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯣꯁꯟ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯊꯧꯅꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯔꯣꯁꯟ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯡꯈꯤꯗꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ